Добрый день. Что думае Путин про Беларусь? Какие самые острые проблемы у белорусско-российских адносинах? И кто лепший президент Лукашенко ці Путин? Все это мы обмяркуем с ведущим телеканалу «В настоящее время» Тимуром Алевским, моим коллегам Юром Дракахрустом, а на видеосувязі из Менску Виталь Цыганкоў. Так само у сегодняшней программе. Голос народу. Кто лепший президент? Лукашенко ці Путин? А пытание у Менску и Москве. Лукашенко. Путин. З двох благ обрать горше мне складана. Бібліятэка свабоды. Кнігі, якія мы прапануем, напісанае застаецца. З чаго, да прыкладу, пачынаецца беларуская незалежнасць? Некаторыя дагэтуль думаюць, што яна звалілася з неба ці стала вынікам развалу СССР. У наступны панядзелак адбудзецца інаўгурацыя прэзідэнта Расіі Владзіміра Пуціна. Фармальна афіцыйна пачнецца адлік новага прэзідэнцкага тэрміну, магчыма, новай эпохі, у тым ліку і беларуска-расійскіх дачыненнях. І якой будзе гэта эпоха? Давайте пагаворым спачатку пра Расію. Тимур, от у расійскай вонкавай палітыцы на гэтыя 6 гадоў, якія 3 асноўныя рэчы, каротка, вы маглі б сфармуляваць? Что будзе найбольш важным? Я думаю, что наиболее важным будет транзит власти от Путина к следующему главе России, потому что сейчас уже Путин не управляет страной в той мере, в которой все привыкли думать, считая, что он царь. Он не царь. Он разложился на плесень и на липовый мед. Есть много людей, которые управляют страной, и они сейчас выходят на первый план. И знаете, поздний застой чем был хорош? Тем, что было ничего нельзя, но очень много чего можно. И вот это как раз сейчас ситуация, которая происходит в России. Конкретные абсолютно офицеры ФСБ конкретно управляют страной. Над ними есть там люди, которые когда-то считались Политбюро 2.0, а дальше уже все, там дальше космос. Вот замежную вонкавую политику, плесень, мед, кто будет вызначать? Какие люди? Ну, я думаю, что это будут люди, которые сейчас входят в Совет Безопасности Российской Федерации, то есть условный там Сергей Борисович Иванов, и несколько человек, которые владеют крупным бизнесом и фактически управляют деньгами в России. Возможно, мы узнаем скоро, что Дмитрий Медведев останется премьер-министром. Ну, насколько он может, конечно, управлять, в финансовом смысле он все равно так или иначе управляет этой ситуацией. Ну и, конечно, это будет все на уровне... Страной просто управляют генералы ФСБ сейчас, надо очень хорошо понимать. Поэтому общение с Беларусью будет происходить на уровне высших офицеров секретных служб. И Лукашенко, ему было очень комфортно общаться с Путиным, потому что он понимал, живой человек, он понимал, как с ним разговаривать. Сейчас будет разговаривать с людьми, у которых его задушат в бане, у них даже мышца не дрогнет ни одна в глазу. Просто их табакеркой по голове стукнут. Он будет встречаться с такими циничными, жестокими, очень любящими своей карьеры, деньги и ситуацию, которая сложилась, вот этот статус-кво людьми. Прям вот, притом перед ним будет не один человек стоять, а такие ряды. Первый ряд он знает в лицо, а дальше ряды людей. Віталь, ну ось як у такім кантэксце, як бы вы сфармулявалі 3 рэчы, ну гэтым разам для Беларусі, якія будуць вызначаць беларуска-расійскія дачыненні гэтых 6 гадоў? Да, контекст, конечно, не веселый, ну и тем больше не веселая задача паспрабаваць даць прогноз. Ну, я тогда назову 3 рэчы, некаторыя з іх даволі прадказальныя, некаторыя, может быть, не настолькі. Ну, першая молочная, ці в любой іншай форме іншая гандлёвая вайна. Гэта абавязкова адбудзецца за бліжэйшыя гады з беларускім рээкспартам і з беларускай малочкай ці любой іншай прамысловасцю. Другая рэч, гэта, напэўна, абавязкова на пэўным этапе адбудзецца пачатак той ці іншай ступені фармавання Беларусі, вобразу Беларусі, беларускага кіраўніцтва як ворага, і в адказ, напэўна, в той ці іншай ступені адбудзецца абмежаванне трансляцыі расійскіх каналаў на тэрыторыі Беларусі. Ну і трэці прагноз, можа быць, той самы небанальны, гэта, мне здаецца, за гэтыя 5 гадоў калі-небудзь Менск звернецца да Пекіна, да кіраўніцтва Китая, падчас нейкай чарговага канфлікта з Расіяй з просьбай да Китая, як да старэйшага брата, выступіць арбітрам у нейкім беларуска-расійскім канфлікце. Ну а вось на мінулым тыдні падчас штогадовага паслання пра дачыненні з Расіяй Лукашенко казаў хіба не больш за іншыя тэмы. Вот і пра інтэграцыйныя працэсы, пра Еўразійскі эканамічны саюз. Ну і ён выказаўся досыць крытычна пра гэта. Давайте послухаем. Пошел 4-й год с момента создания Евразийского экономического союза. Было много планов, перспективных проектов, но некоторые до сих пор далеки от реализации.
по разным причинам и не только внутренним. И если на так называемые внешние факторы не окажешь влияния, то происходящее внутри Союза полностью зависит от стран-участниц, от нас самих. Юра, ну до вас як до математика, ви кандидат математичних навук, але ну, я вельми просто арифметику зараз дам. От митному союзу, коли євразійські полічить, там, коли 8 годов, 18 годов, так званої союзної держави Білорусі і Росії. А ВОЗ і нині там, як каже Лукашенко, буде ефір, треба його рухати. Ці треба на щось увогуле сподіватися, але от цієї декларації цих союзів, наколькі вони живі, з вашого пункту гледження? Я, може бути, дозволю себе такий криху єретичний прогноз, але він вельми натуральний, особливо з уліком в'язкості такої двохбокових відносин. А нічого не зміниться. От по великим рахунку. Тим більше, що ми ж от з вами кажемо, там 9 годів, тут 18, сам Лукашенко сказав, уже 2 десятигоддзі ми, значить, спрачаємося про це і нічого не вирішається, ну з чого вирішиться у наступні 6. Єдине, що, звісно, будуть певні тенденції, ми одну з їх уже бачимо, що Росія підтискає свою допомогу. Вона не катастрофічно зменшилася, і думаю, що не катастрофічно зменшиться в будучині, але буде зменшатися. Буде зменшатися, як казав Медведєв, денег нет, но ви держитесь. От прикладно те саме буде сказано Олександру Григоровичу. Ну, тому що, от, як мені здається, все ж таки в Росії, хоч у чекістів, хоч у не чекістів, ну, є така, ну, свої ж люди, як-то їх душить, якби брати це все цілком, так сказати, як Крим, якби не подавитися. Вот. І тому вот у мене таке відчування, що вот, коли ми в 24-му годі вот так вот сядемо за цей стол, умовно кажучи, то мне здається, что мы не скажем, что вот за эти годы, за опошние 6 годов здарилося такое вот что-то неимоверное. Что-то змянилося так, чего в 18-му годі абсолютно не було. Я так не думаю, по щирості. А Тимура, для тих більш серйозних людей, які будуть з Лукашенком розмовляти, ця риторика союзної держави важна? Ну, я думаю, что там просто важно, что... Ну, если вы сейчас посмотрите на Армению, что важно Москве в этой истории, Москва проговорила, чтобы не было никакого геополитического вектора в событиях, происходящих внутри страны. То есть, называется, в Америку не дружим и слишком резкие движения не делаем. Все, остальное делайте, что хотите. Ну, по крайней мере, такое впечатление, я не знаю, Украина вот показала, как она пыталась геополитические векторы изменить. Тут, мне кажется, интересно другое. Я абсолютно согласен с Виталием. Я как раз делал программу на этой неделе недавно о том, что изменилось в экспорте Беларуси, которая ищет третьего арбитра, третьи страны и не хочет в Евросоюз прям совсем отдаваться и не может с Россией в обнимку жить, и поэтому находит Китай. И на 20% экспорт удобрений из Беларуси увеличился в Китай именно. А в Молдавии на 10% вина сейчас продают в Китай. В Украине, по-моему, в 9 раз продажа молочки, той самой, о которой говорил Лукашенко сейчас, увеличилась в продаже в Китай. И это будет только нарастать. Вполне возможно, что общаться с Россией Лукашенко через некоторое время будет через Китай. По крайней мере, там хоть понятно, о чем говорить. И Китаю тоже понятно, о чем говорить с Беларусью, потому что что имеет Китай в России? Он имеет, в общем, довольно холодную землю и территории, которые дальше охраняет, потому что это нефть и газ, она российская. Тем более, что она пропродана в Китае уже на 20 лет вперед. А у Беларуси прекрасная земля и теплый климат. И великий потенциал и рядом с Евросоюзом. Так что появление огромных там терминалов Алиэкспресса в Беларуси на границе с Польшей, я считаю, это просто ну вот так вот время недалекого будущего. С Китаем разговаривать будет Лукашенко. Вот мы уже пошли про Армению казать. Вот претензии России нават у больш жорсткай форме Лукашенко уже неаднойчы выставлял за всех эти 20 з нечым годов. Однак сёлета вот этой претензии были як ніколі геаграфічна разнастайнымі. У прыватнасці кіраўнік Беларусі усклаў на Москву адказнасці за недавнюю революцию у Армении. Давайте послушаем. Вы что хотите сказать, что мы не виноваты в том, что произошло в Армении? Вы помните год назад или сколько, из-за чего вспыхнуло там восстание? Вы помните? Когда правительство Армении повысило цены на что? На природный газ. Якобы не было выхода. Повысили цены на энергоресурсы, а потом вынуждены были отступить. А что, это не от нас зависело? Не от России это зависело. И вот так вот нас поодиночке просто перебьют.
В лучшем случае повыдергивают из этого союза. Много обиды. Так ви мяркуеце, ваш прогноз, мешается Россия наўпросту падзеі в Армении, в Украине вмешивалась, например, в Кыргызстане в 2010 году, но формально не. Ну, не знаю, на самом деле, интересно, что Лукашенко себя ставит в один ряд с Сержем Саркисяном, свергнутым президентом Армении, человеком, брат которого просто весь армянский бизнес подмял под себя. Просто это, видимо, говорит о том, что он себя как-то с ним ассоциируется. Да может, на самом деле, поставить кого-нибудь другого, может попробовать вмешаться, но мне кажется, что Россия, вот, если бы могла, то уже бы что-то сделала с этим. Нечего, видимо, брать. И не очень понятно, что делать со страной, которая, в общем, не такая уж лояльная, абсолютно готовая броситься в объятия и все. Вот я думаю, что только в этом причина. Юрий, як вы мяркуеце? Ну, я думаю, что то, про что Тимур сказал крыху раней, тут головное. России по великим рахунку все ровно. Ну, будет Пашинян президентом, ну, там, кіраўніком, ну, будет Сарксян, плюс-минус, туды миллиметр, сюды миллиметр. Як вы сказали, в Киргизстане было все ровно, там будет Бакиевти, Атанбаевти, и тому яны особо не лезли. А в Украине было не все ровно. Там было вот это сопротивление, и оно было как бы нанизано на той самый геополитичный вектор. Да, я просто, понимаете, какая история? Я вот сейчас просто ловлю себя на мысли, что брать России в Беларуси? Сельское хозяйство? Тут надо понимать, что Беларусь — это социальное государство. Нищее, но социальное. То есть оно равномерно распределяет небольшие деньги от продажи молока. А Россия не социальное государство. Там есть крупный монополист, которым нужно в первую очередь убить эти колхозы, просто потому что они нам всем не нужны. А если они нужны, то должно быть интенсивное хозяйство, но, пожалуйста, без социальной нагрузки. Поэтому брать просто вот этот Донбасс просто будет огромный. Зачем нужна эта Россия? России нужно, чтобы не было Беларуси в этом смысле. Или чтобы она была немножко по-другому устроена, чтобы все население сельское уехало жить в города и работало менеджером в Билайне. А они бы привезли голландские технологии, и буренки бы доились вот так вот по звонку, очень быстро. И принадлежали одному человеку. Тогда нет, тогда до свидания. Тогда, извините, границы из Новой Зеландии, конечно, сухое молоко лучше вести, потому что хотелось бы, чтобы этого ничего не было рядом по соседству. Это же понятно, почему. Вот про новозеландское молоко згадвае Лукашенко. У пасланні мы пазней паслухаем. А вот специально для нашей передачи, коллеги, мы зрабілі два пытання. Одно в Менску, одно в Москве. И запытались у людей, кто лепший президент, Путин или Лукашенко. Давайте послухаем. Лукашенко. А чому? Вот во всем он почему-то лучше. Ну, вам подобається, як він керує країною? Да. Але він уже доволі давно керує. Може бути, пора вже було б заступити? Ну, может быть. Но пока нет, наверное, такой кандидатуры. Замены ему. Путин. А чому? Всему. Ну, чому ви так лічите? Ну, Путин, я знаю. Путин. Ведаете, да? Да. Потому что он богаче. Да президенты все хорошие, которые любят своих людей и заботятся о них. А Лукашенко, это Путин или Иванов, не имеет значения. А головне, що для президента? Вот як ви лічите? Любить людей своих, свою страну. Хто лепший? Так. Одного поля ягоды. Таке недобре чи ні? Як ви лічите? Ну, это мое личное дело, я не хочу делиться. Я считаю, не очень доброе. Ну, скажем так, мне они подобаются ободве особы, и тому з двох благ обрати горше мені складано. Ну, яны, прынамсі, іх паводзіны выглядаюць так, нібыта захаваць складу для іх больш істотна, чым тое, што яны робяць. Одно другому не мешает. Я не могу выбрать. Ну, может быть, Лукашенко. Для нас? Для белорусов? Вот кто лепший? Ну, да, для Беларуси лучше Лукашенко, чем Путин для Беларуси, я думаю. Каждая личность по-своему хороша. А вот на ваш погляд, кто? Нет, я не могу так определить. Есть у каждого свои недостатки и свои достоинства. Один сильный, второй сильный президент. Поэтому выбор тут... Если в мировом значении, то Путин. Потому что от Лукашенко там ничего не зависит. Как страну доглядаем, так Лукашенко. Для нас повинен быть только наш президент лепшим. А чему он лепший для нас? Потому что он наш родный. Потому что клопотится про нашу родимую, про нас. Ну а вот отказы в Москве. Давайте послушаем. Путин, конечно. Почему? Но мы его любим очень. Его все любят, мне кажется. Путин, наверное.
Потому что Путин наш президент. А так я не знаю. Политикой мало интересуюсь. Наверное, Путин. Я воздержусь от ответа. Я думаю, что Путин. Почему? Ну, этот человек сделал многое для России, я считаю. Положительный к президенту Лукашенко, а к Путину тем более, потому что это наш российский президент. Поэтому Лукашенко мы тоже уважаем и признаем как хорошего и, как вам сказать, лидирующего президента. Ну, однозначно одинаковые. Одинаковые методы управления. Сложно сказать, я в Беларуси не особо живу. Но, наверное, в принципе, одинаково, потому что Беларусь, Россия, Украина, в принципе, одно и то же. Ведь Советский Союз распавшийся. Так что даже затрудняюсь сказать. Никакой. Я далека от политики, я счастливая домохозяйка. Ну, я про Лукашенко не знаю, как у президента, потому что я же не живу в Беларуси. Но мне кажется, что Путин. Однозначно, что наш президент лучше. Лукашенко. Почему? Ну, Путина мы знаем, а Лукашенко еще нет. Тимур, перед тем, як проводить это питання, мы зробили такие прогнозы. И вот один мой коллега был переконаны, что российцы как раз Лукашенко назовут лепшим президентом, а белорусы Путина. Побылились. Нет, вот оказалось все правильно совершенно в Беларуси Лукашенко, а в России Путин, потому что режимы устоялись. И нет никакого сравнения с соседними. Правила игры в России абсолютно... Вот я вам сейчас расскажу, хотите в 3 секунды правила игры в России? Значит, смотрите, Путин святой при жизни, чиновникам можно, победа — это наше все. И что там еще третье-то? Да. Православие. Нет, сейчас это отдельно. Победа — это наше все, и Америка плохая. Вот. Дальше теперь что можно? Секс оставили и религию оставили. Все, вот вся идеология. В принципе, это такая, типичная Испания времен Франко. Нормально жить можно веками просто. Все. Главное, Путина не трогать, а остальное делайте все, что хотите. Я почему говорю поздний застой? В принципе, вот уже можно барыжить и продавать джинсы, но еще не надо ходить и говорить, Ленин плохой. Не надо говорить про Ленина, вообще ничего, забудьте про Ленина, продавайте свои джинсы. Все. И то же самое примерно происходит у Лукашенко. Единственное, что мне кажется, что вот эта вот женщина, которая сказала, что Лукашенко другого нет, она ведь абсолютно права, потому что хочется как раз, чтобы вот это вот гарантии, которые есть вот этой небогатой, но стабильной жизни сохранялись. Поэтому нужен Лукашенко, просто на 20 лет моложе. Я нужен в Беларуси. Мне 42 года, вот такой вот Лукашенко нужен, который просто есть Инстаграм. Вот если у Лукашенко бы был Инстаграм, прямо это был бы Лукашенко с Инстаграмом, это был бы просто президент, которого еще лет 20 бы любили в засос, мне кажется. И более того, я не думаю, что это так плохо. Может быть, это было бы, кстати, очень классно. Потому что человек, который сейчас начнет переворачивать весь бизнес, я объясню, почему плохо, и менять все правила игры. Рядом Россия, которая не изменилась. Короче, вы не можете измениться, пока не изменится Россия. Если вы сейчас начнете что-то менять, то придут люди и сожрут. Сожрут не в смысле танками, а просто придут и купят все. Вообще все. Потому что у них очень много сейчас денег, их некуда девать, у них санкции, у них кормовая база сужена, у них чудовищная конкуренция между бизнесменами в погонах, а уже не между бизнесменами. Нет никаких бизнесменов. Есть бизнесмены с отделения из департамента К и департамента У. И вот этим людям нужно что-то есть. И сейчас, если Беларусь скажет «продаем», и скажет «покупаем». Поэтому нет, Лукашенко просто, чтобы вот парням вот этим вот в худе было не очень грустно жить, им нужно просто, чтобы у него был Инстаграм. И тогда и дождаться, пока здесь все вот это вот этот застой переживет Андроповщину, Горбачевщину и что там дальше было. Юра, ну а хто найлепший президент без Інстаграму тепер? Я вот зверну увагу на 2 моменты. Один момент — это якби час меняется, и мы памятаем, что в нулевые, в 90-е годы, Лукашенко в России из кожного праса был. И НТВ его показывала. Зараз вельми шмат отказов. А что? Но он повеселее был всегда. А який он там? То есть вот уже меньшая веда. Але больше на меня уражение зробило один момент, який мы бачим и там, и вот большесть отказов, это, кажучи такой складаной мовой, идентичность. Наш лепший тому, что он наш. И в этом сенсе вот все эти, там, мы с белорусами один народ. Нет, это інший народ. Вот коли питание про президента, нет, это іншие. Это у них інший там свой батька. Оно само выросло, заметьте, без всяких революций. А вот Путин наш. И у белорусов так само. Никто не скажет, ой, да этот
Путин наш президент. Нет, Путин не наш президент. Наш вот этот. Ну, і не глядячи на ту колькасць расійскіх каналаў у Беларусі, ну, такія самыя адказы. Віталь, вы на якія асаблівасці звярнулі ўвагу? Ну, это сапраўды застой. То, што калі б в 95-м такое пытанне правілі б Беларусі, былі б самыя розныя эмоцыі. Вот зараз, ну, не то, што ўразіла, мне было чакана такая неэмацыйнасць людзей і нежаданне доўга разгортваць свой адказ, ну, типа, все ясно. Вось. Хаця, здаецца, та рэч, якая, ну, нескладаная фізіка, то, што з чым людзі кожны дзень сутыкаюцца, гэта ўлада. Але гэта ўлада ўжо не выклікае эмоцыяў, ні станоўчых, ні негатыўных. Я, дарэчы, думаю, што негатыўныя эмоцыі і людзей-то яны ёсць, но гэта тая сітуацыя в Беларусі і в Расіі, калі яны не вельмі хочуць іх на камеру невядома якога СМІ, ну нават вядома якога СМІ выказваць. А раптам што будзе, карацей, дзе-небудзь пабачыць. Я думаю, што ясна, што паводле сацыялогіі значная частка людзей негатыўна адносіцца. А в пытаннях на вуліцы мы все радзей такіх людзей чуем, які выказваюць нешта супраць улады. І гэта вот такі другі аспект. Ну, ад першы менавіта гэта такая звыкласць, гэта такая неэмацыйнасць выказвання пра кіраўнікоў сваіх дзяржаваў. Ну, вообще, кстати, хочу добавить. Дякую вялікі. Тимур, я тут хочу згадаць зараз размову 10 гадоў таму журналіст расійскі Венедиктов Алексей записываў інтэрв'ю з Пуціным. І то яго запытаўся, як вы думаеце, вот якім учынкам, якім дасягненнем я вайду ў гісторыю Расіі? Вот я хацела і вас, Юра, і вас, Тимур, каротка адказаць. Вот як вы мяркуеце, якім учынкам, якім дасягненнем Путін вайшоў, войдзе ў расійскую гісторыю? Не знаю, мне кажется, что я не смогу ответить на этот вопрос. Вот прям не смогу. Значит, может, еще не зрабил такого досягнения, такого ушинку. Юра, маете вы отказ? Это будет зависеть от того, как он будет уходить. Я думаю, вот тогда и станет понятно, как он войдет в историю России. Мой отказ – Крым. И в этом сенсе я уже сказал, что хутчэй за ўсё нічога не здарыцца, але калі это сапраўды апошні тэрмін Пуціна, як вот сказаў Тимур, то, магчыма, ён можа і падумаць, прынамсі падумаць. Я не кажу, што это 100%, што можа яшчэ які падарунак рускаму народу зрабіць да Крыма. Мы просто еще не закончился его срок. Сейчас кажется, что Крым это самое яркое из того, что он сделал, плохое или хорошее. Там люди будут спорить, с моей точки зрения, ужасное. Так я и кажу с того, что вот он зробил на сегодняшний день. Но подождите, еще далеко не все. А по поводу Лукашенко, кстати, сейчас поймался на мысли, что вот если рассуждать в той логике, что, например, офицеры КГБ в Беларуси посматривают на то, что делают их коллеги в Москве, то я думаю, что никогда не был режим так слаб, как сейчас. Никогда. Поэтому сейчас он может хлопнуться вот так в любой момент. Ну, калі хлопнецца вось так, Віталь, які ўчынак, які дасягнення Лукашэнкі, акрамя таго, што ён першы прэзідэнт незалежнай Беларусі, застанецца ў гісторыі Беларусі? Ну, у яго яшчэ час ёсць падправіць свой імідж, бо калі ён нічога не зробіць, то все-таки, я думаю, даволі безварыянтна ён войдзе ў гісторыю, перш за ўсё, як аўтарытарны і дыктатарскі кіраўнік, які запаволіў развіццё Беларусі, які знішчыў на пэўны момант дэмакратыю, правы чалавека, там, беларускую мову. Гэта ўсё, будзе гэта мы часам збываем, але гэта, мне здаецца, адно з галоўных, што вызначае яго кіраўніцтва. І вось, каб трошкі зменшыць менавіта такі адназначны імідж, мне здаецца, важна будзе, як ён сыдзе з пасады. Калі ён зробіць вот той самы крок, пра які вы пыталіся, і не будзе чапляцца за ўладу, а створыць нейкі механізм пераходу ўлады і да гэтага пераходу паспрабуе зрабіць нейкія эканамічныя ці палітычныя рэформы, назовем вот такое слово, перамены, тады гэты імідж будзе не настолькі адназначным, як той, які я прапанаваў ад пачатку свайго адказу. Ну, вот вы казалі про Крым, Юра, вы казалі про Крым, што гэта застанецца ў гісторыі. Вот давайте паслухаем пасланне Лукашэнкі, той кажа пра яшчэ адзін учынак Путіна. Слушайте, что только они не творят. Особенно эти постоянные так называемые члены ООН. Уже моего друга Антонио Гутерреша втянули в эту драку, он уже, бедолага, по миру поехал, начал делать заявления и напрягать людей. Остановитесь, очнитесь вместе с папом римским, что сегодня холодная ледяная война, завтра горячая, возможно. А все в простом. Уйдите из Сирии все и дайте возможность сирийскому народу определить свою жизнь и судьбу. Что вы как петухи там ходите по этой территории друг перед другом, показываете свою мощь и силу. Віталь, ну а ці зацягне Беларусь вот у гэтую канфрантацыю Расіі і Захаду? Ці давядзецца Беларусі чарговы раз вызначаць, дэманстраваць, на чыім на баку? Ці давно ўжо вызначылася на чыім, але ну не все так адназначна все ж.
Ну, гэта сапраўды адно з такіх істотных пытанняў, дзе шмат невызначанасці, але я разважаю трошки пару секунд пра агульнае, што мяняецца ў свеце. Тут я пагаджуся з вядомым расійскім палітолагам Фёдорам Лук'яновым, які прымаў удзел у нашай перадачы інтэрв'ю тыдня, які сказаў, што паняцце лаяльнасці сёння ў свеце мяняецца. Сапраўды мы бачым, як США ўжо не можа дабіцца лаяльнасці ад Еўропы ў некаторых сваіх дзеяннях. Мы бачым, як нават такі звышлаяльны саюзнік і самыя саюзнікія адносіны, як Ізраіль, от пры Абаме вельмі былі напружаныя адносіны. Ізраіль прымае грошы ад США, а робіць часам зусім не тое, што прэзідэнт Абама ад Ізраіля хацеў. Зараз пры Трампе ў них лепшыя адносіны. Тое ж самае, напэўна, Расія з Беларусі. То бок паняцце лаяльнасці вот уже не будзе, што абавязкова выконваеце все тое, што мы таксама выконуем. Ну, мы глядзім, як Лукашенко не прызнал там Абхазію з Асетіі, як Лукашенко неадназначнае пытанне па Крыму был, не далучыўся да санкцыяў харчовых і гэтак далей. То бок гэта, ну, можна спрачацца, ці сам Лукашенко настолькі круты, што яму дазваляецца, ці проста Расія гэта дазваляе. Я думаю, і далей будзе это працягвацца. Па-першае, Масква будзе не так ужо патрабаваць гэтай полнай лаяльнасці ва ўсім тым ліку в антызаходнай істэрыі, што ім ад таго, што Беларусь далучыцца, навошта ім это. А па-другое, сам Лукашенко будзе выкручвацца, гаварыць, да вам нават на карысць будзе, калі мы будзем такія незалежныя, калі мы не будзем вас ва ўсіх падтрымліваць, гэта нават будзе лепш для нашых адносінаў, а галасаваць мы будзем ВААН як трэба і гэтак далей. То бок ён будзе выкручвацца, каб гэтую вот не становіцца пад гэтыя антызаходнія шыкты. Ну і мой прагноз, што, в прынцыпе, у Беларусі больш ці менш гэта атрымаецца. Яна не будзе ва ўсім падтрымліваць эту антызаходнюю істэрыю, якая в значнай ступені робіцца в Расіі для публікі. Для, як казал Радзіховскі, іншы ўдзельнік нашай перадачы, што это все психотерапия российского грамадства, а не реальная политика. А, Тимур, мы уже пачалі гаварыць про то, что не так важно, якія будуць эти 6 гадоў Путина, а найбольш важна, якая будзе Россия пасля Путина. Так? Вот Эдвард Лукас, брытанскі пісьменнік, палітолог, так вот аднойчы вызначыў, што урэшце прыйдзе кіраваць, прыйдзе ва ўладу пакаленне внукаў Гарбачова. Дзеці Гарбачова — это людзі, якія вот трэба было наесціся, ім трэба было вот, як бы, это матэрыяльны дабрабыт, вот, ім было это вельмі важна. Іхнія дзеці раслі ўжо не думаючы пра гэта, іх ужо могуць быць іншыя каштоўнасці, магчыма, каштоўнасці Гарбачова. Вот якім будзе пакаленне, ці будзе гэта пакаленне ўнукаў Гарбачова, якое будзе кіраваць Расіяй пасля Путина? Оно состоит из двух, на самом деле, из двух подпоколений, людей, которые успели вырасти и сформироваться при относительной демократии, свободе и Медведеве, условно говоря, и людей, которые воспитывают в школе сейчас. Людей, знаете, какая штука? Тем людям, которым сейчас 22, и тем людям, которым сейчас 15, они могут очень сильно отличаться друг от друга, оказаться так даже. Может, а 15 и 7 отличаются еще больше, потому что сейчас в школе, как мне кажется, им отрезают чувство собственного достоинства и умение размышлять самостоятельно. Просто отрезают, как, не знаю, как вырезают орган. И перед ними люди, которые успели поучиться, пожить немножко более свободно и мечтать о перспективах, они придут к власти. Естественно, пройдет там 10-15 лет, может быть 20 лет, они будут управлять страной. Но это очень небольшая прослойка людей, а следом за ними сразу пойдут люди, которые воспитаны вот этими женщинами в халах. И, в принципе, они могут вполне повторить это все, потому что нельзя, потому что когда можно, это даже плохо, а вот что-то запретить и выполнить запрет, это хорошо, это поощрялось, это вызывает моральное поощрение, эндорфины в мозг вырабатываются и прочее, прочее. Вот это вот очень, очень опасный момент. Кто из них окажется успешней, то есть кто из них сможет, конкурируя друг с другом, проглотить, отодвинуть от власти и прийти, непонятно, потому что те люди, которые кажутся, вот они могут все, вот они сейчас такие клевые, они молодые, они могут просто уехать. Ну, давайте про Беларусь, Юра, вот пасля Лукашенкі, чые внуки? Вельмі коротко откажите. Будут вызначать легу и российские отношения. Вельмі короткий отказ внуки Лукашенки. Потому что вот эта демократичная интерлюдия в России, она была значно большая. Она была практически 10 годов. В Беларуси это были только первые 3 годы. Акрамя того, важный фактор – это то, что он первый. І шмат для каго, асабліва для маладога пакалення, просто склеіцца як бы. І Беларусь атрымала незалежнасць, Лукашенко стаў прэзідэнтам і стаў будаваць Беларусь. Вот так, магчыма, гэта будзе. Але, ведаеце, калі разглядаць свет все ж таки вялікі, ён не зводзіцца да Беларусі і да Расіі, то я бы сказаў, што рызыкну сказаць, што это будуць таксама внукі Трампа.
Может быть, кстати, но есть один нюанс. Надо понимать, что белорусские внуки Лукашенко ничего не боятся, потому что они не переживали эту демократию, и поэтому не знаю, какие ошибки, боли и горечь она может принести. Поэтому они без страха могут, совершая, не боясь всех ошибок, быть еще большими демократами, чем любые демократы в России. Просто потому, что у них нет опыта, который их может напугать. И это в этом смысле может быть очень интересно. Ну вот после позірку ў будучыню давайте глянем у літаратуру, класічную расійскую літаратуру, і кананічная літаратурная метафора, гоголевскі вобраз Расіі, як птушкі-тройкі. Куды ж ты імчышся? Не дае адказу, ці дае, бо ў тройцы гандляр мёртвымі душамі. І вось такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Цімурам Алеўскім, Юрыем Дракахрустам і Віталём Цыганковым думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам. Шановні глядачі, ми працягваем знаёміць вас з унікальным праектам, кнігамі, якія выходзяць у бібліятэцы Свабоды на падставе нашых перадачаў. Іх можна замовіць на сайце Свабоды адразу пасля выхаду, знайсці ў нацыянальнай бібліятэцы і заўсёды на сайце Свабоды у папулярных фарматах для чытання. Сёння мы пазнаёмім вас з кнігай «Майстроўня» Сергея Дубаўца, рэжысэр Алесь Матафонаў. З чаго, да прыкладу, пачынаецца беларуская незалежнасць? Некаторыя дагэтуль думаюць, што яна звалілася з неба ці стала вынікам развалу СССР. Насамрэч, за незалежнасцю Беларусі стаіць тысячы людзей, якім разам захацелася, вельмі моцна захацелася свабоды і каб Беларусь стала незалежнай краінай. А пачыналася ўсё ў 1980 годзе з першага нефармальнага аб'яднання моладзі, якое называлася «Майстроўня». Падчас існавання майстроўні да яе далучалася, акрамя студэнтаў філфака, журфака і мастакі. Мастакі – гэта студэнты тэатральна-мастацкага інстытута. Геннадзь Лойка, Рыгор Панцелеев, Геннадзь Мацур, Сяржук Тимохаў, Алесь Костка, дзяўчаты таксама былі, Алена Каравай і шмат іншых. На самай справе больш паловы. Майстроўні на той час это былі мастакі. Так безнадзейна пуста было на цэнтральнай плошчы ў Менску, так халодна і цёмна, што раптоўны натоўп калядоўнікаў, які ўваліўся ў гэтую халодную цёмную пустату, выглядаў ці то дурным жартам, бо тады не жартавалі, ці то збоем у адзінстве часу і месца, ці то праўдзівым цудам. Майстроўня гісторыі аднаго цуда – это сапраўды той цуд, які, можна сказаць, адбыўся. Першае святкаванне 25 сакавіка, Дзень волі, мы правялі ў майстроўні. І гэта было свята такога закрытага плану, таму што немагчыма было это ўсё рабіць адкрыта. Гэта было канспіратыўна. І там упершыню ў лесе ўзнялі бел-чырвона-белы сцяг. На сённяшні дзень, 25 сакавіка, мы ўжо святкавалі каля опернага тэатра. Майстроўня дала аватар свабоды, які цяпер заўсёды будзе на мапе Беларусі, разам з выспай філяматаў і філярэтаў, вулканам паўстання Каліновскага, морам нашай Нівы, гарамі БНР, далінамі Грамады, крыніцамі Саюзу беларускіх патрыётаў, садамі мастакоў, музыкаў і паэтаў, якія вырасталі ў нежывых, як на месяцы пустынях русіфікацыі і дэспатыі, ды ператваралі мёртвы ландшафт у родны кут. Працуючы са сваімі студэнтамі у каледжы, да мяне просто выпадкова прыходзяць людзі і пачынаюць расказваць такія факты з маёй біяграфіі, што я дзіўлюся. Я тады пачынаю пытаць: слухайце, адкуль вы взяли, адкуль вы это все ведаеце? А мы вось чыталі кніжку «Майстроўня» выдадзеная. Я кажу, ну все зразумела. Таму, я думаю, цікавасць у моладзі ёсць, тым больш ёсць пераемнасць, і эту пераемнасць мы зараз бачым у цяперашні час. У людзей зусім па-рознаму склаліся лёсы, яны выглядаюць ужо зусім не так, як тады ў маладосці. Але у кожнага з іх не-не, праскоквае ўваччу іскарка. Іскарка таго самага цуду, з якога ўсё і пачалося. Жонка можа быць адна, дзве, тры, а вось радзіма можа быць толькі адна.
І мова беларуская можа быць толькі адна. Часам здаецца, што Сергей Дубавец іншапланетнік ці падарожнік з будучыні ці нейкага паралельнага сусвету, дзе прыўкрасная Беларусь адбылася цалкам і поўнасцю. Ён выпраменьвае такую спакойную веліч веры і магутнасць надзеі, якую дае толькі энергія свабоды. Яшчэ яна называецца любов'ю да радзімы.